Вай хьалха ма-аллара, хӀокхо кӀезиг-кӀезиге а дуьйцуш, бусалбачу нахана оьшуш долу, хаа дезаш долу массо а хӀумаш дуьйцу хӀокхо. ГӀиллакхах лаьцна, динах лаьцна, тӀаккха арканул исламах лаьцна, иштта кхидӀа ладугӀуш верг тӀаьхьакхуьур ву кхунна. ХӀинца хӀокхо хьадуьйцу الزكاة, закатах лаьцна. الركن الثالث من أركان الإسلام. Закат иза исламан кхоалгӀа рукнех рукн, аьлча исламан кхоалгӀа богӀамех богӀам бу, нагахь санна иштта ала мегаш делахь. Абу Бакр Сиддикъа, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Элча, عليه الصلاة والسلام, дӀакхелхинчул тӀаьхьа закат лур дац шаьш аьлла дуьхьал бевллаш буй, уьш Абу Бакр Сиддикъа, رضي الله عنه, байа а байина. ХӀунда аьлча и закат иза исламан рукнех цхьа рукн ю. Закат лур дац аьлла дуьхьал ваьлларг, тӀаккха иза ислам дин дуьхьал ваьлча санна лоруш ву. Цундела Абу Бакр ма аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Элча волчу заманахь, صلى الله عليه وسلم, тай луш хилларг варий, шена а и тай хьалур ма ду цо аьлла. ХӀунда аьлча иза АллахӀан хьакъ долу дела. Закат иза АллахӀан хьакъ ду. من مقاصد الزكاة, и закат и хӀунда луш ду, цуьнан маьӀнаш. الامتثال لأداء فرائض الله تعالى. Дуьххьара закат ло лачо АллахӀ Дала шена тӀедиллина дела, АллахӀ Дална муьтӀахь хуьлуш. Цо олу, АллахӀа суна тӀедиллина закат, цундела и закат лур ду ас АллахӀна муьтӀахь хуьлуш, аьлла, шена мела хиларна сатуьйсуш закат ло цо. ХӀунда аьлча и закат нагахь санна ахь ца делли хьайгара догӀуш доллушехь, цигахь хьал муха хир ду хьуна аьлча, эхарт дийнахь ахь ца делла долу закат хьан яӀан тӀехь хир ду, хьан кочахь хир ду. التكاتف الاجتماعي بين الأغنياء والفقراء. Бехаш нах, къен нах вовшахтохар. Церан юкъаметтиг латтаяр. Масала, муха хуьлу иза? Вехаш стага закат ло, шен аьтто болчо. Цо и закат ло къечу стагана. Цу кепара вехаш стага къечун сий-пусар до, къечунна цунах шен гӀуллакх кхочушдеш, шен гӀайгӀа деш, цунна хазахета. Цунна хӀара вехаш стаг дукха а веза, хӀокху вехаш стаганна цу къечу стагах къахета. Цу кепара цаьршинна юкъахь юкъаметтиг хуьлу, гергарло хуьлу шен кепара. تطهير للمال. И даьхни цӀандалар ду иза. ХӀунда аьлча закат далара иза даьхни цӀандар ду. Ша даьхни тӀе закат боху, и даьхни цӀандалар ду иза. سبب لحصول البركة. И закат луш волуш волу стаганна беркат хилар бахьана ду иза. ХӀунда аьлча писал юй, писалло муха беркат дӀадоккху. Амма комаьршалло муха беркат схьадоккху. Писалло беркат дӀадоккху, комаьршалло беркат схьадоккху. Цхьаллиг цхьаъ вац ша сагӀа луш вара аьлла, закат луш вара аьлла, къевелла, я цхьаллиг цхьана бахам тӀе а ца кхетта, сагӀа ца делира аьлла, закат ца делира аьлла. Муххале а зен хилла, закат ца луш волу стагана зе хуьлу, беркат ца хуьлу. Закат луш волу стаганна пайда хуьлу, беркат хуьлу, ял хуьлу. سبب لدفع الآفات والأمراض. Закат далар иштта билгало ю цамгарш юхатохар а, вонаш духатохар а. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо мархах лаьцна. Марха иза تعجيل الإفطار, марха даста сихвалар. Аьлча, марха даста сихвалар бохург ду хьуна аьлча, и малх чу ма буьззина достуш ду марха. Цхьаболчара, масала, леладора-кх хьалха, ши седа гучубаллалц, ворхӀ седа гучубаллалц бохуш. Аьлчи, малх чу буьзчи, Ӏаржъелчи, седарчи гучудовллалц марха ца дастар. Иза мегар дац. Марха даста сихвала веза. И сихвала веза бохург ду, малх чу ма буьззина марха доста хан ю, и меттахь цо марха даста деза. КхидӀа силла елахь, буьйса тӀе йиъна яцахь, седарчи гучудевлла дацахь. تأخير السحور. Амма марха лацар дуй, иза хьалхе дӀадерзо деза. Масала, шен хӀума а кхаьллина, шен цергаш йиллина, тӀаккха шен кхидӀа ламаз а эцна, ца эцнехь, шен тахӀаджуд ламаз дийр ду цо, тасбихь доккхур ду цо, Къуръан доьшур ду цо, Ӏуьйра ламазе хьоьжур ву иза. Иза дика дерг ду. الإفطار على تمر, ша марха достучу хенахь хурмийций марха дастар. Нагахь санна хурма яцахь, тӀаккха хиций достур ду цо. الدعاء عند الإفطار. Иштта ша и марха достучу хенахь доӀа дар. Иштта гуттар а диканиг ду ша и марха дастале, шена хила лууш дерг хилийта, хила ца лууш дерг ма хилийта аьлла доӀа дар а. من علامات ليلة القدر. Лайлатул Къадри хилар цуьнан Ӏаламаташ. Уьш ю في العشر الأواخر, тӀаьххьалерчу 10 буьйсанна. Мархий баттан тӀаьххьалера 10 буьйса ю, цу 10 буьйсанех цхьана буьйсанна хуьлу иза дукхахьолахь. تتأكد في أوتار العشر الأواخر. ليلة بلجة معتدلة لا حارة ولا باردة. Ша буьйса хуьлу, и Лайлатул Къадри буьйса, и хуьлу я шийла а, я йовха а йоцуш. Цхьа томехь. الملائكة في الأرض أكثر من عدد الحصى. Цу буьйсанна маликаш охьадуссу инзаре дукха. تطلع الشمس من صبيحتها كالطست لا شعاع لها. Юханехь, масала, сийсара Лайлатул Къадри хиллехь, тахана Ӏуьйранна малх хьалаболу, цхьа гарур горга шена гонахьа кхин цхьа зӀаьнарш йоцуш, цхьа хӀокхо иштта ма-аллара, цхьа бога санна. ما يقتل من الدواب في الحل والحرم. Муьлххачу хьолехь юьйш йолу акхаро и муьлхарг ю. الحية, текхарг, боьха хӀума. Иза муьлххачу хьолехь юьйш ю, хьаьжцӀахь валахь, вацахь. الكلب العقور، وهو كل. Иза муьлхха жӀаьла ду, нахана цхьа зенаш деш я тӀедетталуш долу, хьерадаьлла хуьлу цхьадолу жӀаьла. Я иштта кхечанхьа Ӏаьржа жӀаьла аьлла а ду. الغراب, къиг. Амма и муьлха къиг ю аьлча, цхьа Ӏаьржа къиг яц иза, нохчийн стенах цхьа суьйлий къуьг олу, и кӀай а йолуш, Ӏаьржа тӀемаш долуш, деха цӀогу долуш ю иза. العقرب, цӀог долу хӀума ю иза, гӀамаркахь хуьлуш ю иза, цо шен цӀогаца дӀовш духуш йолу. الفأرة, иштта дахка. ХӀинца вай ягарйина йолу и хӀумаш муьлххачу хьолехь а, хьо тӀекхачахь а йойуш ю уьш. Масала, цхьайолчу меттехь гойту текхарган хи луш, и хьагеллера аьлла. Иза мегар дац, и е еза. من حقوق ولاية الأمر. ولاية الأمر. Хьалха бевллачу нехан долу хьакъ, аьлча бусалба нехан паччахь. قال الإمام الطحاوي رحمه الله في عقيدته. ТӀахьавис боху шен жайнан чохь: ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا. Шена ца го мегаш хилар дуьхьал вала бусалба нехан паччахьна, иза ша зулам деш валахь а. ولا ندعو عليهم ولا ننزع يدا من طاعتهم. ونرى طاعتهم من طاعة الله عز وجل فريضة. Иштта шена го паччахьна муьтӀахь хила везаш хилар, иза мел ву АллахӀна муьтӀахь хуьлуш. Кхузахь дерг хӀун ду аьлча, бусалба динехь харжа ма везара харжа а хаьржина шурас. Ӏеламчу наха харжа а хаьржина, тӀаккха أهل الحل والعقد бохуш болу нах буй, шайн хьакъ долуш болу нах. Цара харжа а хаьржина, хӀоьттина волу паччахь ву иза. Халиф хуьлийла иза, я амир хуьлийла иза, я султан хуьлийла иза. Аьлча бусалба динехь хӀотто ма везара хӀоьттина волу паччахь ву иза, кхо вуьйцуш верг. ما لم يأمر بمعصيته وندعو لهم بالصلاح والمعافاة. И паччахьна муьтӀахь хуьлу вай, хӀотто ма везара шарӀехь бусалба динехь хӀоттийна волу, цо мел ца олу вайга а вониг де, Дала тӀедиллинарг ма де. Амма нагахь санна цо Дала хьарам динарг де бахахь, Дала хьанал динарг ма де бахахь, а меттахь муьтӀахь хир дац вай цунна. وقال الإمام البربهاري رحمه الله تعالى في شرح السنة، Барбахарис боху шен жайни чохь Шарху Сунна: وإذا رأيت الرجل يدعو على السلطان فاعلم أنه صاحب هوى. Нагахь санна хьуна гахь, харжа ма-везара хаьржина а волуш, шарӀехь хӀотто ма-везара хӀоттийна а волуш, ислам динехь паччахьна дуьхьал вала бохуш хьуна цхьаъ гахь, хаалахь, и стаг шен лаамна тӀехь хӀоьттина вуй. وإذا رأيت الرجل يدعو للسلطان بالصلاح فاعلم أنه صاحب سنة إن شاء الله. Амма нагахь санна хьуна цхьа стаг гой, бусалба динехь хӀотто ма-везара хӀоьттина а волуш, шарӀехь харжа ма-везара хаьржина а волуш волу, паччахьна муьтӀахь хила бохуш стаг гой хьуна, хаалахь, иза суннатехь вуй, Дала мукъалахь. КхидӀа гӀиллакхаш хьадуьйцу хӀокхо. توقير الكبير. Бусалба динехь ду воккханиг лара везаш хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ولم يكرم كبيرنا». Вайх вац жимачух къа ца хеташ верг а, аьлча шен ислам динехь иштта стаг хир вац бохург ду иза, шен умматехь. Воккхачуьнца гӀиллакх ца лоруш верг а. Цу кепара ийман диллина болу нах муха хила безаш бу хьуна аьлча, кегийчарах къа а хеташ, баккхийнаш лара а лоруш. Баккхийчаьрга салам дала а деза, царна тоьлларг меттиг бала а беза, цаьрга могуш-паргӀат хатта а деза, царна ца гӀург хьеха а деза, цара хьоьхуш дерг схьаэца а деза, царна дуьхьал ле мегар дац, тӀечеха а мегар дац, уьш лара безаш бу массо а агӀор, лаккхарчу тӀегӀан тӀехь. Цаьрца гӀиллакх лело дезаш ду лаккхарчу тӀегӀан тӀехь. Цара де бохург дан дезаш ду шадерриге а исламан дуьхьал мел доцург. ВахӀар, вар, церан гӀуллакхе хьажар, иштта кхидӀа а. تقديم الكبير عند الكلام. Иштта воккха волчун дош хьалхало. Воккха волчун дош хьалхало, воккха верг хьалха вистхуьлуьйту къамел дечу хенахь.